maino gangwaina baba chabazinga nize mutabaniwo asidikivo kuzika kaire ndi mwisemena Stick on the beat. Zireka mpagira obusoga bwange kubanga yenvira era leka ndogera olusoga luno kubanga lwentegera baba chabazinga waife wangalo obukedege bufe baba oli maino gangwaina oli muti gwa mawa toninika bano obusoga bulaire tulini baba chabazinga ebirungi bingi ewaife kuba olutindo lweiwanga nife abasinga nife the power of Uganda wazira tusinga musoga the power of Uganda musoga yamani ni musolosoga twogere tuli basoga bene n'olulimi lwaife abaderege tuli basoga bene n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga bene n'olulimi lwaife n'abalyenda mwogere tuli basoga bene nimwe baganda bene ife tetukatya tuli bantu bamanye Uganda ebyo ndiwe mwogera tirinda wamawanga bamama kadaga nikuba kusoma tusomere irala tetukali bavu tukolere irala atera tukolela walala iseifa tukuba kugonzaganyanga tuli bantu baidini tuzira mukwera twendeza bana ife n'abakazi abalungi bemuwulira abandi bemubona kubona bava waife yenda ndi musoga twogere tuli basoga bene n'olulimi lwaife abaderege tuli basoga bene n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga bene n'olulimi lwaife n'abalyenda mwogere tuli basoga bene nimwe baganda bene ndi proud okuba musogera ndogera ni bwemba ndi mu Kampala buli wentuuka bambuuza kubanga ziwame tobona bwentambula bwoba yenda kulambula tuuka mweyindo kyanumirwa obutondo bwiwanga obona ensimukeyo omwigakira yaya bananga obusoga buleire idde obona amadi ageitanda ebirungi bingi yewaife olusozi kagulu gye tuzimuka nife abasinga nife the power of Uganda wazira tusinga musoga the power of Uganda musoga yamani ni musoga twogere tuli basoga bene n'olulimi lwaife abaderege tuli basoga bene n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga bene n'olulimi lwaife n'abalyenda mwogere tuli basoga bene nimwe baganda baife ni musovu wa baba chabazinga kulusozi genge yinda ntumira kubeisigaga baba ndi mwisemena Muchaine kwemba mwembe wana mwende kusoga chabazinga dalali Uganda tere mwaka sente isaife sima tina baby nizali kwemba lero mpawire irobozi
biri bidodo leka numeta keririndya baba chabazinga nize mutabaniwo asidikivo kuzika kaire ndi mwisemena nzireka mpagira obusoga bwange kubanga yenvira era leka ndogera olusoga luno kubanga lwentegeera baba chabazinga waife wangalo obukedege bufe baba oli maino gangu aino oli muti gwa mawa toninika bano obusoga bulaire tulini baba chabazinga ebirungi bingi ewaife kuba olutindo lweiwanga nife abasinga nife the power of Uganda wazira tusinga musoga the power of Uganda musoga yamani ni musolosoga tuogere tuli basoga bene n'olulimi lwaife abaderege tuli basoga bene n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga bene n'olulimi nimwe baganda ife tetukatya tuli bantu bamanye Uganda ebyo ndiwe mwogera tirinda wamawanga bamamakadaga nikuba kusoma tusomere irala tetukali bavu tukolere irala atera tukolela walala iseifa tukuba kugonzaganyanga tuli bantu baidini tuzira mukwera twendeza bana ife nabakazi abalungi bemuwulira abandi bemubona kubona bava waife yenda ndi musoga tuogere tuli basoga bene n'olulimi lwaife abaderege tuli basoga bene n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga bene n'olulimi lwaife n'abalyenda mwogere tuli basoga bene nimwe baganda bene ndi proud okuba omusogera ndogera ni bwemba ndi mu Kampala buli wentuuka bambuuza kubanga ziwame tobona bwentambula bw'oba yenda kulambula tuuka mweyindo kyanumirwa obutondo bw'iwanga obona ensimuka ey'omwiga kirayaya bananga obusoga buleire idde obona amaadi ag'eitanda ebirungi bingi yewaife olusozi kakulu gye tuzimuka nife abasinga nife the power of Uganda wazira tusinga musoga the power of Uganda musoga yamani ni musoga tuogere tuli basoga bene n'olulimi lwaife abaderege basoga bene n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga bene n'olulimi lwaife n'abalyenda mwogere basoga bene nimwe baganda lwaife ndi musovu wa baba chabazinga kulusozi genge yinda ntumira kubeisigaga baba ndi mwisemena muchaine kwemba mwembe wana mwende kusoga chabazinga dalali Uganda eteire mwakasente isaife simba tina baby nizali kwemba lero mpawire irobozi
biseera bya covid ng'ebyokulya ogula ate era wagaba byonna byonna obikoze yenze empaye nti busoga ewulire ndekemu wane baba ni baba kyabazinga ziramu wakanya baba waife kyabazinga bana bali eyo baba ni baba kyabazinga ndazisa busoga baba waife kyabazinga niwe nsirika embeire dogera litoli wa mugaso era bwenkulinga kunguma neyongera akasako niwaise bantu kyabazinga waife ogeisa obusoga butereire ebitongolo birese byatuwa buyambi bwatutasa baba simba nebaza omunene CEO wa Daleni mwami Daniel Kitimba webale busoga ekusimye okuleeta Daleni Uganda ngetuyambye kutumbula ebyobulamu n'ebyobuyondo busoga ebinze endala kyabazinga twegaisa olimu era nsaba kibumba nkwongera enkabi otumbule busoga etuuke kwewala niyo bitiro yongera osaka oleetere busoga etumbuke niweise bantu nkobeise byalo alikuliza amazzi galitanga baba zendi kufaaka mwenu mwenu bongere mwekoma mbawemu waine ebyobuuzi oleka ebisinga kankinemu omubiri bidodo leka numya ettaka eririndya okubya embeire naseka otairemu obuwoomi neibuti ofikisi okuba engoma mbeire tikiriza yemasogana ndekemu wane baba ni baba kyabazinga ziramu wakanya baba waife kyabazinga bana bali eyo baba ni baba kyabazinga ndazisa busoga baba waife kyabazinga ndekemu wane baba ni baba kyabazinga ziramu wakanya baba waife kyabazinga bana bali eyo baba ni baba kyabazinga ndazisa busoga baba waife Fuvu wa maino gangwaina baba kyabazinga ninze mutabaniwo asidikivo kuzika kaire ndi mwisemena nzireka mpagira obusoga bwange kubanga yenviira era leka ndogera olusoga luno kubanga lwentegeera baba kyabazinga waife wangala obukedege bufe baba oli maino gangwaina oli muti gwamawa toninika bano obusoga bulaire tulini baba kyabazinga ebirungi bingi ewaife kuba olutindo lweiwanga nife abasinga nife the power of Uganda wazira tusinga busoga the power of Uganda busoga y'amaanyi ni musoga twogere tuli basoga bene n'olulimi lwaife abaderege tuli basoga bene n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga bene n'olulimi lwaife n'abalyenda mwogere tuli basoga bene nimwe baganda bene ife tetukatya tuli bantu bamanyi e Uganda ebyo ndiwe mwogera tirinda wamawanga bamama kadaga nikuba kusoma tusomere irala tetukali bavu tukolere irala atera tukolela walala iseifa tukuba kugonzaganyanga tuli bantu baidini tuzira mukwera twendeza banaife n'abakazi abalungi bemuwulira abandi bemubona kubona bava waife yenda ndi musoga twogere tuli basoga bene n'olulimi lwaife abaderege tuli basoga bene n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga bene n'olulimi lwaife n'abalyenda mwogere tuli basoga bene nimwe baganda bene ndi proud okuba omusogera ndogera ni bwemba ndi mu Kampala buli wentuuka bambuuza kubanga ziwame tobona bwentambula bwoba yenda kulambula tuuka mwiyindo kyanumirwa obutondo bwiwanga obunensimuka eyo mwigakira yaya bananga obusoga buleire idobona madya geitanda ebirungi bingi
tusimuka nife abasinga nife the power of Uganda wazira tusinga musoga the power of Uganda musoga yamani ni musoga tuogere tuli basoga be n'olulimi lwaife abaderege basoga be n'olulimi lwaife bana basoga twerage tuli basoga be n'olulimi lwaife n'abalyenda mwogere basoga be nimwe baganda lwaife ni musogo wa baba Kyabazinga kulusozi genge yinda tumera kube isigaga baba ndi mwisemena Muchaine kwemba mwembe wana mwende kusoga Kyabazinga dala ni Uganda teire mwaka sente isaife sima tina baby nizali kwemba lero mpawire irobozi tuso kusima kwange yaiwe mwene kuba babo tuleze era basoga tulishirana baba tusimye chongero ndeke muwane baba ni baba Kyabazinga ziramu wakani ya baba waife Kyabazinga bana baleyo baba ni baba Kyabazinga gazisa kusoga baba waife Kyabazinga kusoge woma tomoga kubanga woba webirunjo gaba ekituufu obudabuda oyambye obusoga osomesa abaana wagaba dibasare amasomero ozimbye ofubyeku okulwanyisa obwavu baba ozimbye instituti abaana bali kwega ebyomutwe kusoga esimye wabudabuda basoga mu biseera bya covid ng'ebyokulya ogula ate era wagaba byona byona obikoze yenze mpa yenta busoga ewulire ndeke muwane baba ni baba Kyabazinga ziramu wakani ya baba waife Kyabazinga bana baleyo baba ni baba Kyabazinga gazisa kusoga baba waife Kyabazinga niwe nsirike mbeire dogera litoli wa mugaso era bwenkulinga kunguma neyongera akaseko niwaise bantu Kyabazinga waife ogeisa obusoga butereire ebitongolo birese byatuwa buyambi bwatutasa baba Simba nebaza omunene CEO wa Daleni mwami Daniel Kitimba webale musoga ekusimye okuleeta Daleni Uganda ng'etuyambye kutumbula ebyobulamu